Вӑрнар районӗнчи Татьяна Михайлова ӑсталакан пуканесене Чӑваш Енре кӑна мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. Вӑл чун киленӗҫне алӑ ҫинче тупнӑ. Илеме ытларах чухне тӑванӗсемпе юлташӗсене парнелет. Пултаруллӑ ӑстапа Елена Дмитриева корреспондент паллаштарать. Ҫакӑн пек пӗчӗк пуканене Татьяна Михайлова виҫӗ кун ӑсталать. Малтан алли-урине, пуҫӗпе кӗлеткине хатӗрлет. Унтан вара ҫӳҫне сыпӑнтарать, юлашкинчен капӑр тумлантарать. Ҫи-пуҫне тума лайӑх пир-авӑр, тӗрлӗ чӗнтӗр, йӑлтӑркка тӳмисем усӑ курать. Нумай вӑхӑт ирттереп. Хӑвӑрт пулмасть, мӗншӗн тесен питӗ тимлӗ тумалли ӗҫ. Маншӑн ӗнтӗ чи йывӑрри тӗрлӗ тӗссене сыпӑнтармалли. Ытти йывӑрах мар. Ну, упана та ташлама вӗрентнӗ теҫҫӗ те, ҫын та тем тума та вӗренет. Татьяна малтанах хатӗр картинӑсем тӗрлеме пуҫланӑ. Майӗпен ҫак ӗҫе явӑҫса кайнӑ. Халӗ Михайловсен килӗнчи кашни пӳлӗмре Татьяна тӗрлесе илемлетнӗ ӳкерчӗксем. Хӗрарӑм пуканесемпе ҫулталӑк каялла кӑсӑкланса кайнӑ. Илемлӗ теттене вӑл интернетра курнӑ. Туянма шутланӑ, анчах питӗ хаклӑ пулнипе хӑех ӑсталама шутланӑ. Паян маҫтӑрӑн килӗнче пуян коллекци. Пуканесем сӑнӗпе те, хӑйсен кӑмӑлӗпе те уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Татьяна кадастр инженерӗ. Пушӑ вӑхӑт сахал пулин те юратнӑ ӗҫе пӑрахмасть. Ӗҫре эпӗ нумай хутпа ларатӑп, хутпа ӗҫлетӗп. Ҫӑмпа ал ӗҫӗ маншӑн килте кану, канатӑп, чӗрепе канатӑп, чунпа канатӑп. Каҫсерен килти ӗҫсене туса пӗтерсен, ӗҫрен килсессӗн, ҫӗрле атьсене ҫывӑрма вырттарсассӑн. Ӑста пуканесене тӑванӗсене, юлташӗсене парнелет. Нумай пулмасть пӗр теттене Турцие илсе кайнӑ. Татьянӑна мӑшӑрӗпе ачисем хавхалантараҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсене ырлаҫҫӗ, сӗнӳ-канаш парса та пулӑшаҫҫӗ. Мӗнле поддержать тумастӑн ӗнтӗ арӑма? Эп хӑш-пӗр япалине ӑнлансах каймасть, конечно, вӑл мӗн тунисене. Мана туйӑнать. Вот пӗр вопрос пур пирӗн унта. Ма сӑмса ӳкерместӗн-ха теп ҫак куклине теп те. Сӑмса ӳкерес ҫук. Ма тутине ӳкерместӗп те. Вот эс ним те ӑнланмастӑн тет. А куҫӗсем пур вӗт теп. Ма сӑмси ҫук теп те. Вот. Ҫавӑн пек пӗчӗк пӑтӑрмахсем пулса илеҫҫӗ анчах та ӗнтӗ. Питӗ килӗшет мана. Ҫакӑн пек пуканесене Снежка теҫҫӗ. Куҫӗсем пӗчӗк, урисем пысӑк, тута сӑмса ҫук. Вӗсене Мускаври ӑста Татьяна Канне шутласа кӑларнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ялти маҫтӑр ун патне вӗренме кайма ӗмӗтленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.